So anda perhatikan, akhirnya para penyembah dengan yang disembah, mereka bergaduh di depan Allah. Okay, they blame each other. Dan kemudian mereka saling menyalahkan. Bahkan ada kalanya ya, orang-orang yang menyembah ini, para penyembah Tuhan-Tuhan selain daripada Allah, mereka juga mengesyorkan kepada Allah agar Allah subhanahu wa ta'ala memberi azab kepada Tuhan-Tuhan mereka dengan double punishment. Kita perhatikan balik lagi pada surah Al-Baqarah. Tengok ayat 167. Setelah sehampa-hampanya para pengikut tidak mendapat bantuan daripada Tuhan-Tuhan yang mereka sembah masa di dunia, apa yang berlaku? Wa qala alladhina ittaba'u, ayat 167 ya. Dan berkatalah orang-orang yang mengikuti, berkatalah orang-orang yang menyembah Tuhan-Tuhan selain daripada Allah, lau anna lana karratan, sekiranya kami dapat kembali ke dunia, kembali lagi ke dunia, fanatabarra'a minhum, maka pasti kita pun, kami pun akan berlepas diri daripada Tuhan-Tuhan ini. Tengok tu, ini kan khayalan, mustahil berlaku kan. Ini yang namanya amani. Amani maknanya apa? Angan-angan kosong. Amani, tamanni, berangan-angan kosong. Kata mereka, fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna, sebagaimana Tuhan-Tuhan ini pada hari ini berlepas diri dari kita. Perkataan ini mustahil menjadi realiti. Keduanya, akhirat bukan tempat untuk beramal, tapi untuk memetik hasil dari apa yang dibuat. Sebaliknya, dunialah tempat bercocok tanam beramal. Ad-dunya mazra'atul akhirah, kama qala Rasulullah. Ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Kenapa di sini beramal, di sana dapat jasa. Dan berikutnya, orang-orang musyrikun memang akan yandamun, akan menyesal. Tetapi penyesalan itu tidak lagi dapat ditebus. Maka Allah menyebut hasarat, khasarah dan hasarat, satu kerugian yang amat sangat. Ini menunjukkan bahawa mereka akan menyesali diri mereka. Kenapa dahulu masa di dunia menyembah Tuhan selain daripada Allah? Itu maksudnya mereka menyesal. Menyesali diri sendiri. Kenapa kita dahulu mengambil Tuhan-Tuhan selain daripada Allah? Setelah melihat Tuhan-Tuhan yang mereka harapkan itu hopeless, tidak dapat diharapkan bantuan mereka. Berikutnya, kerana pada hari itu annal quwwata lillahi jami'a, tidak ada siapapun yang dapat memberi manfaat selain daripada Allah. Tidak ada sesiapapun yang dapat memberi syafaat atau bantuan dan pertolongan, illa man adzina lahur rahman, kecuali sesiapa yang diizinkan oleh Allah yang Maha Pemurah. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa biiznih. Tidak ada siapapun yang dapat memberi syafaat melainkan dengan seizin Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, ketika itu manusia, poin berikutnya, memang sangat mengharapkan bantuan dan pertolongan dari orang lain. Tetapi tiada seorang pun yang dapat memberi bantuan. Tuhan-Tuhan itu pun tidak dapat memberi bantuan pada mereka. Demikian juga anak-anak kita.
hatta anak kita sendiri tidak dapat memberi bantuan kepada kita, apalagi orang lain. Oleh itu Allah mengingatkan dalam bentuk mau'izah dalam surah Luqman. Ayat cari sendiri. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Ayat berapa? 30 berapa? Dah bagi clue pun nambah lagi. 33. Ayuh, sudah ada tandanya pun. Okey, sebab kita ni Melayu cepat lupa, itu masalahnya. Okey, ya ayyuhan nas apa? Ittaqu rabbakum wakhshaw yauman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'a. Allahu akbar ya Rabb subhanak. Wahai orang ramai, wahai manusia, bertakwalah kepada Rabbmu dan takutlah kamu akan satu hari di mana pada hari itu seorang ayah tidak dapat menolong anaknya, dan seorang anak pun tidak dapat menolong ayahnya walau sedikit pun. Tengok, yauma la yajzi nafsun an nafsin syai'a wal amru yauma idzil lillah. Yauma yafirrul mar'u min abihi min ummihi wa abihi wa yauma yafirrul mar'u min banihi. Okey. Yafirrul mar'u min ummihi wa abihi wa banihi wa ikhwatihi wa azwajihi wa min, daripada siapa saja. Pada hari di mana seseorang akan terpisah dan terasing daripada ibunya, ayahnya, anak-anaknya, suami, isteri, saudara maranya, masing-masing, semuanya sendirian berhad. Betul ke sendirian berhad? Yani seorang masing-masing nafs. Orang yang paling hampir kepada kita ialah anak kita. Kenapa disebut anak? Di dunia selalunya orang tua mengharapkan siapa? Anak. Menantu itu yang kedua, maka disebut anak menantu. Anak dahulu. Anak yang paling kita harapkan untuk menjadi generasi penerus. Ternyata kita mengharap anak kita bukan hanya di dunia saja, di akhirat pun begitu. Namun adakah mereka mampu memberi sesuatu? Tidak. Ingat selalu itu anak itu, ayat tersebut. Kalau kita punya anak ramai pun janganlah relax, kita buat apa-apa. Anak aku ramai juga. Kalau ada 7, seorang setiap hari 7 Fatihah bagi aku, selamatlah aku. Na'udzubillah. Tengok khayalan kita ya. Selalu orang berkhayal. Dia mengharap lepas mati itu orang lain akan mengirim sesuatu untuknya, sementara dia sendiri he doesn't do anything. Rugi. Itu satu khayalan dari syaitaniyah, dari syaitan. Kerana masing-masing orang hanya akan mendapat apa yang diusahakannya sendiri, bukan untuk orang lain. Jadi selalulah ingat ya ayat tersebut, wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'a.